Hola, soy Carlos y mi trabajo hoy es enseñarles sobre cómo conducir cerca de camiones grandes. Y no me refiero a camionetas levantadas tipo 4x4, sino a semirremolques de 18 ruedas, porque es diferente manejar cerca de estos camiones. En este programa aprenderemos cómo hacerlo. Se llama Truck Smart. ¿Cuántos de ustedes han conducido junto a un camión enorme que va más de 65 millas por hora en la carretera? Es un poco aterrador, ¿verdad? Bueno, aquí en Utah tenemos más de estos tipos de camiones en la carretera que en cualquier otro estado. Hablaremos más sobre esto después. Primero, hablemos sobre los conductores. Estas personas son profesionales certificados de tiempo completo. Practican y entrenan mucho antes de obtener su CDL, es decir, su licencia de conductor comercial. Los conductores de camiones siguen reglas y regulaciones adicionales en la carretera. Por ejemplo, en este lugar detrás de mí se llama puerto de entrada. Aquí, los conductores de camiones tienen que pesar sus vehículos cada vez que cruzan límites estatales. Ahora, casi todo lo que ustedes y yo usamos en diario nos llega en camión. La ropa que usamos, nuestros alimentos, la computadora que están mirando ahora. Si no fuera por los conductores comerciales de estos grandes vehículos, nuestra civilización moderna no existiría. Sí, los conductores de autobuses escolares también están en esta lista, aunque a ti no te guste. Los camiones transportan más carga y recorren más millas que cualquier otro tipo de transporte en los Estados Unidos. Los conductores de camiones profesionales en los Estados Unidos recorren más de 400 mil millones de millas cada año. Eso es más de 2.200 viajes de ida y vuelta desde la Tierra al Sol. En promedio, el tráfico de camiones constituye alrededor del 13% de todo el tráfico de los Estados Unidos. Sin embargo, en Utah, alrededor del 25% de los vehículos son camiones grandes. Eso equivale a 1 de cada 4. Dado que en nuestro estado se cruzan las carreteras del oeste, tenemos mucho más tráfico de camiones con el que lidiar.